Na omwamsie omokoro bw'ewodi ya Gachuba, Omosike Gilbert Nchore, nigo anyare koba gakorwa obosemia gochia ase abaibori, konya koba bakorotota abana babo chingaki chionsi. Boigo Omosike Gilbert Nchore nigo aire ribaga erio ase anyare koba gagokwanera igoro y'abasae abake, naende mono baria banyare koba bakwebwaterania ase enywomo ase anyare koba gakobasemia buna chinchera gose buna enchera eyemo y'okoenekia buna ogweita gose ebikore bi'ogweita na kwerusia amagima Gokianabire ase abasae naende mono baria bare ase chinywomo. Bono ng'o natebire ng'a nairanire naende ase engencho narorire egasi enyinge yasarekire nonya ne chipara buna chire iga, tobwaterane togendie eward yaito bosio. Naende ngotebia abaibori tafadhali mosomie abana baito, orore ng'a mwarorire abana ng'aki bagosoma, naende abana mwababwati nonya ne chisukuru ase bare, chitabi chiabo ng'aki chire, ekiagera chikuru chiatokire chire chimbe, Echi chirabasiri ase obogima. Naende ekero abana bare chisukuru, buna omoibori, kanya gosabera abana, ayio naro torasabe amaya, naende tosabe ng'a keria kende gionsi ogokora, eite noboremi, eite na ebiasara, bikore no nomokia, ekiagera ense eye buna yabeire, economy yabeire enkong'u ase abanto baminto, Toremererani, naende twarigia gento kende oritanete bwende, such that nari nonya ne economy eratoke nyomba, aba na nyomba ekero tore ororo, omogaka na omong'ina, igo nabasabe, more moremereria, mobase konya ko ekero ebesa ere enke, kwanyora ng'a omogaka ebesa yerete, yoroki neye, na omong'ina nayerete neye, such that mwabwaterana, nario onde atari gokagera onde ng'a otumiire ebesa bobe. Ekiagera aba nabagaaka na barabwo batware oboremereria, tari enchera bakonya kwemincha ng'a kwanyora abande bachire gwesungi ng'a ase engencho gose agechigwe nyomba, engaki eye yakong'ire totware oboremereria.